เคครับสวัสดีครับทุกคนที่อยู่ใน Zoom Meeting วันนี้หรือว่ากำลังรับชมย้อนหลังนะครับขออนุญาตบันทึกไว้นะครับแต่ใครที่อยู่ตรงนี้คือดีแล้วนะครับเดี๋ยวช่วงท้ายเรามี Live Q&A ให้ถามตอบกันนะครับก็วันนี้เราอยู่กับเจ้าหน้าที่จาก NIC นะครับ North Island College นะครับเป็นวิทยาลัย Public College ที่เรียนจบแล้วขอ PGWP ได้นะครับแล้วก็ตั้งอยู่ไม่ไกลจากเมืองแวนคูเวอร์นะครับก็คือจะอยู่บนเกาะ Vancouver Island นะครับที่ด้านล่างมีวิกตอเรียขึ้นมามีมหาวิทยาลัยแล้วก็ทางตอนเหนือจะมีโคมอกฟลอเรนะครับซึ่งเป็นชุมชนที่มีรถขนส่งสาธารณะนะครับมีสถานที่ให้ท่องเที่ยวนะครับแล้วก็คนที่อยากจะไปเรียนต่อใน Public College ในย่านเมืองแวนคูเวอร์นะครับคือไม่ได้อยู่ในเมืองซะทีเดียวนะออกมานอกเมืองเนี่ยนั่งไฟล์บินไปน่าจะไม่เกิน30 นาทีตอนที่ผมไปนะครับก็แนะนำนะครับคือไม่ได้เป็นเมืองที่ใหญ่มากแต่มี public transportation ใกล้มีชายหาดมีภูเขาให้มองเห็นได้ใครที่แบบอยากไปอยู่ในเมืองที่อาจจะเงียบหน่อยพักผ่อนไลฟ์สไตล์ที่อาจจะสบายหน่อยนะครับแต่ว่ายังอยู่ใน BC เนาะแล้วก็มีโปรแกรมการเรียนที่น่าสนใจไม่ว่าจะเป็นพวก early childhood education มีพวก digital design development มีโปรแกรม business โปรแกรม culinary นะครับรวมถึงนักเรียนที่อาจจะอยากเรียนต่อปอตรีด้วยนะครับ NIC มีการันตีtransfer เข้า UVic นะครับคือใครที่อยากเรียนต่อปอตรีที่ UVic นะครับคือ University of Victoria เนี่ยสามารถที่จะเรียนเก็บหน่วยกิตช่วงปี 1 หรือปี 2 นะครับที่ NIC แล้วก็ transfer ไปต่อ UVic ได้โดยที่มีการการันตีว่าเราจะสามารถเข้าเรียนต่อได้ตามเงื่อนไขที่มหาลัยกำหนดเนาะซึ่งผมได้ไปดูห้องเรียนใน NIC มาด้วยนะครับก็จะเป็นห้องเรียนที่มีขนาดค่อนข้างเล็กนะครับหมายความว่านักเรียนไปเนี่ยก็จะมีโอกาสได้ปฏิสัมพันธ์นะครับกับผู้สอนกับเพื่อนๆอย่างแน่นอนนะครับแล้วก็จะมีความพร้อมแน่นอนเวลาที่เราจะโอนไปเรียนต่อในมหาวิทยาลัยวิทย์เพราะว่าเราเข้าถึงอาจารย์ได้ใกล้ชิดกับอาจารย์ผู้สอนได้นะครับก็เป็นตัวเลือกที่น่าสนใจแล้วก็วันนี้นะครับเราอยู่กับคุณลินนะครับเป็นเจ้าหน้าที่ของ NIC นะครับซึ่งเดี๋ยวคุณลินจะเป็นคนพรีเซนต์ในวันนี้แล้วเดี๋ยวผมกันก็จะทำหน้าที่ในการช่วยแปลนะครับแล้วใครที่เข้ามาแล้วฟังแล้วมีคำถามหรือมีข้อสงสัยตรงไหนเนี่ยก็สามารถที่จะบันทึกคำถามไว้ได้หรือพิมพ์ลงไว้ในแชทบ็อกก็ได้นะครับเดี๋ยวเราจะมาคุยกันในช่วงท้ายแบบสดๆนะครับ Okay, Linda, I think I give a quick overview and then we can get started with maybe a bit of your introduction and your presentation. Thank you so much. Hello, everyone. I hope that you have a great day. And my name is Ling, and I'm the representative of North Island College. I'm now based in Vietnam, but I'm gonna go to visit my school soon. I mean, like tomorrow. So I hope that the information that I give you today will be really useful for you in order to help you to choose the suitable programs, and also, you know, like hopefully you can get some more information about studying in Canada. โอเคครับก็เดี๋ยววันนี้คุณลินจะมาพรีเซนต์เกี่ยวกับ NIC เนาะแล้วก็ใครมีคำถามก็เตรียมไว้ได้นะครับ So now I will share my screen with you, and we can start with NIC. Okay. So I hope that everyone can see my presentation right now. Yep. But you might need to make it a full screen first. Okay, it's full screen now. Okay. Oh yeah. Okay, so this is the glimpse of North Island College, and we are located on Vancouver Island, which is in British Columbia province. So firstly, before I start with North Island College, I would like to talk a little bit about studying in Canada. So the first thing when it comes to studying in Canada is about the quality public education. What I mean here is that whenever you come to Canada to study, no matter where you study, you will receive the same quality from anywhere, because our education system has provided a really consistent system in which every single school will receive the same quality. ครับก็
ก็พูดถึงการเรียนต่อแคนาดาก่อนเนอะเรื่องแรกเลยก็คือคุณภาพด้านการศึกษานะครับการเรียนต่อที่แคนาดาก็เป็นการเรียนในประเทศที่มีมาตรฐานการรับรองเรื่องของคุณภาพและมาตรฐานที่ได้รับความเป็นมาตรฐานจากนานาประเทศนะครับแล้วก็การให้เราไปเรียนใน Public School เนี่ยส่วนใหญ่แล้วสถานศึกษาก็จะมีความมีมาตรฐานที่ใกล้เคียงกันนะครับผม Yeah, for the second thing, it's about living and working over there. So for Canada, when it comes to studying, it means that you also can have a chance to work part-time during the time that you study, up to 20 hours per week, and also full-time if you have a break. For example, let's say like summer break. And this helps students a lot, especially for those who want to gain some experiences. ครับอีกเรื่องหนึ่งนะครับเผื่อใครยังไม่ได้มีข้อมูลเกี่ยวกับแคนาดามาก่อนหน้านี้นะครับการที่เราไปเรียนที่แคนาดานะครับระหว่างที่เราเรียน academic program นะครับไม่รวมเรียนภาษานะครับ academic program เนี่ยเราสามารถที่จะทำงานอย่างถูกกฎหมายได้สัปดาห์ละ20 ชั่วโมงทำในแคมปัสหรือทำนอกแคมปัสก็ได้นะครับแล้วก็ช่วงปิดเทอมนะครับเราสามารถทำงานเต็มเวลาได้ก็จะนับเป็นประมาณสัปดาห์ละ40 ชั่วโมงครับAnd the third thing is about postgraduate work permit. So in Canada, after you graduate, you will have a chance to apply for the postgraduate work permit. For this one, for further information, you have to look at the government website in order to get all the details about it. However, there will be some criteria that you should pay attention to. The first one is about the public school. It has to be the designated learning institution. And the second thing is that the course itself has to be more than 8 months. If it is, less than that, you cannot have a chance to apply for the postgraduate work permit. However, the chances for postgraduate work permits is a really wonderful opportunity for students to work and experience Canada a lot more, because after you study in a college, then you can stay and work in Canada up to 3 years. ครับก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับแคนาดามี PGWP นะครับใครที่ไปเรียนในแคนาดาที่เป็นสถาบันของรัฐส่วนมากนะครับเป็น DLI ของรัฐเนี่ยแล้วก็หลักสูตรการเรียนมีระยะเวลาที่ไม่สั้นไปกว่า8 เดือนเนอะคือมากกว่า8 เดือนหรือ8 เดือนเนี่ยเราจบแล้วนะครับส่วนใหญ่เราจะสามารถขอ PGWP ได้นะครับมันเป็นใบอนุญาตทำงานให้เราทำได้แบบไม่จำกัดนายจ้างนะครับโดยที่ถ้าเราทำงานได้ต่อเนื่องอย่างน้อย1 ปีนะครับเราก็มีคุณสมบัติที่จะสมัครขอสถานะเป็นผู้พักอาศัยถาวรในแคนาดาหรือ PR ได้นะครับก็เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่น่าสนใจนะครับสำหรับใครที่อยากไปเรียนและมีประสบการณ์การทำงานหลังเรียนจบรวมถึงโอกาสที่อาจจะพิจารณาการย้ายถิ่นฐานไปอยู่ถาวรในประเทศแคนาดานะครับ And also the last one is for sure, if you feel like after a few years of staying in Canada, you would like to settle down in Canada and live there for a longer time, then it's time for you to apply for permanent residency. So we open for internationals and other people coming to Canada to work and experience. So this is the great thing, because if you want to do that, you can also bring your family with you too. อีกเรื่องหนึ่งก็คือการที่ไปเรียนใน Public Institution นะครับอย่าง NIC เนอะแล้วก็ถ้าเราต้องการที่จะมีผู้ติดตามก็สามารถที่จะให้ผู้ติดตามที่เป็น spouse หรือเป็น student ติดตามไปได้นะครับก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งที่คนที่มีครอบครัวหรือมีคู่สมรสอาจจะสนใจนะครับ So now let's move to our location. So this is the map of of Canada, and we are here, like in British Columbia, and this is our island. So this is called Vancouver Island, and it's pretty close to Vancouver. So if you go to Vancouver, you can catch a flight to go to our campus, Cambria River or Comox Valley. So now we have 3 campuses. The other one is in Port Alberni, and it is a little bit further away from Comox Valley. When also, like student can easily take a ferry
to go to Nanaimo, which is another city, and then from Nanaimo to go to our campus. So depending on what you like, you can choose the best way to commute. ครับก็ตัว NIC นะครับจะมีทั้งหมด3แคมปัสอยู่ที่ Campbell River อยู่ที่ Comox Valley แล้วก็ Port Alberni นะครับซึ่งจะอยู่ใน Vancouver Island นะครับก็นั่งเครื่องบินจาก Vancouver มาอย่างตอนผมไปนะก็นั่งเครื่องบินจาก Vancouver ไปลงที่ Comox Valley ก็ประมาณ30นาทีไม่เกิน35นาทีครับหรือถ้าเราไปเรียนที่ Campbell River ก็นั่งเครื่องบินไปลงที่ Campbell River ได้นะครับ หรือถ้าเราจะไปที่ Port Alberni นะก็นั่งเฟอร์รี่นะครับข้ามฝั่งไปลงที่นาไมโมแล้วก็นั่งรถต่อไปได้ที่ Port Alberni นะครับก็มีทางเลือกนะครับเป็นทั้งเครื่องบินปกติเป็นเครื่องบินน้ำหรือว่าจะเป็นเฟอร์รี่ก็นั่งไปได้หมดนะครับ And also traveling on the island is very easy with the bus system. You can also go to Nanaimo, Victoria, Tofino, and even up north with the bus system in our area. ครับซึ่งตัว Vancouver Island ก็จะมีบัสให้เรานั่งจากเมืองหนึ่งไปยังอีกเมืองหนึ่งได้นะครับโดยที่ไม่จำเป็นต้องมีรถส่วนตัวนะครับ So about our location, we are located on West Coast, which means that the weather over there is a little bit less extreme compared to other places. We have a milder winter in which normally the temperature in the winter time is above 0, so it's less cold for students who come from the tropical countries like us. And also we have a lot of natural beauties and you can go and do some activities outdoor, for example, like hiking or go skiing and even go for seeing, like animals. ก็การที่อยู่ใน West Coast ของแคนาดาแล้วก็อยู่ที่ Vancouver Island นะครับก็จะเป็นสภาพอากาศที่อาจจะไม่เอ็กซ์ตรีมจนเกินไปอาจจะมีฝนเยอะหน่อยนะครับแต่ว่าช่วงหน้าหนาวเนี่ยก็จะ0หรือไม่ค่อยติดลบนะครับแล้วก็ช่วงหน้าร้อนก็จะอุ่นๆหน่อยนะครับแล้วก็มีscenic viewนะครับก็คือไม่รู้จะบรรยายยังไงแต่ว่าผมคิดว่าถ้าใครชอบความเงียบหน่อยแล้วก็ไม่ได้อยากอยู่วุ่นวายแต่ในขณะเดียวกันก็มี access เข้าเมืองใหญ่อย่าง Vancouver ได้เนี่ยมันก็มีในอย่างภาพที่เราเห็นเลยคือมองไปก็จะมีภูเขามีน้ำที่เราสามารถมองเห็นได้อยากไปเดินเล่นชายหาดก็เดินได้นะครับก็เป็นบรรยากาศที่ค่อนข้างโอเคมากแล้วปัจจุบันมันไม่ได้มีแค่คนที่สูงวัยมาเกษียณอยู่ที่นี่คนรุ่นใหม่ๆที่อยากจะอยู่ในเมืองแบบนี้ก็มาเปิดร้านเปิดผับเปิดบาร์อยู่ในนี้เหมือนกันมันไม่ได้เงียบซะทีเดียวนะครับ And this is their community in the downtown. So if you go to our place, you will find that the community there are really friendly and they welcome people from international, places in the world. And one of the things which is really great for this location is that we have the mix of group of people. So you will find, like a group of Thai people live there or Vietnamese or Filipino. So then whenever you feel like you want to have some Asian food, don't worry. Everything is available over there and you won't feel too far away from your home. ก็นี่เป็นบรรยากาศเมืองแล้วตัวเมืองเองก็เป็นเมืองที่มีความเฟรนลี่นะครับเป็นมิตรกับผู้คนที่มีความแตกต่างหลากหลายเชื้อชาติสัญชาตินะครับแล้วก็นักศึกษาต่างชาติเองก็มีอยู่เป็นจำนวนหนึ่งเนาะถ้าเกิดเราไปแล้วเราคิดถึงอาหารเอเชียนะครับก็สามารถเข้าถึงวัตถุดิบหรือสามารถที่จะหาทานได้นะครับไม่ได้เป็นปัญหานะครับ So these are some activities that students can enjoy. Firstly is obviously for going sightseeing and seeing animals. And the second thing is about attending some musical festival. So this year, luckily after the pandemic, we are really happy to say that now everything is back to normal again. Masks are not required in our area anymore unless you go to the hospital. And the thing is that for the open outdoor activities like this, it will be happened quite regular. So then you can attend lots of musical festival all year round. And the other thing is that if you are not a kind of person
who would like to go for party a lot, then there will be a space for you, which is really tranquil, where you can just feel and live a very peaceful and friendly life. ครับก็จริงมันเป็นเมืองที่ outdoor activity ก็มีให้ทำนะครับจะไปงานสังสรรค์ต่างๆมันก็มีอยู่บ้างนะครับตามเทศกาลนะครับหรือถ้าเกิดว่าเราอยากที่จะอยู่ในเมืองที่เงียบหน่อยนะครับได้พักผ่อนได้ใช้ชีวิตแบบเงียบๆไม่วุ่นวายมันก็ตอบโจทย์ตรงนั้นนะครับ And these are some activities that students can also attend, for example, winery tasting event or making maple syrup. กิจกรรมบางส่วนที่ทำได้นะก็คือไปเยี่ยมไวนารี่ต่างๆหรือการทำเซรั่มนะครับ So talking about our area, the first thing I would like to introduce is about employment statistic. So for us, we have a fairly low unemployment rate, which is around 4.1%. And for that one, it means that most of the part-times and full-time jobs are available in the area. And also, because our median age is around 50, so there will be more and more opportunities open for younger graduates and professionals who come to the area to live and study in the future. And the main industries that we are focusing right now are healthcare and social work, tourism and hospitality, aviation, business and accounting. And we also notice two programs that are on the rise right now, and that is the field about early childhood care and education, and the other one is about technology. ครับก็พูดถึงโอกาสด้านการงานนะครับในย่านเมืองนะครับก็คืออยู่ที่อัตราการว่างงานนะอยู่ที่ประมาณ 4.1% นะครับก็จะค่อนข้างต่ำเทียบกับจุดอื่นๆในบริติชโคลัมเบียนะครับแล้วก็อายุเฉลี่ยของประชากรในเมืองคือจริงๆเมืองมันเป็นเมืองของผู้เกษียณอายุแหละแต่อย่างที่บอกตอนผมไปเนี่ยมันก็จะมีคนรุ่นใหม่ๆที่แบบอยากอยู่ในเมืองที่เงียบๆหน่อยนะครับเปิดกิจการอะไรอย่างเงี้ยครับเนี่ยมันก็จะมีคนรุ่นใหม่ๆที่มาทำงานหรือมาเปิดกิจการอยู่ในเมืองนี้ดังนั้นพอประชากรเฉลี่ยมันมีอายุเยอะขึ้นมาหน่อยที่ประมาณ 51% หมายความว่ามันก็มีโอกาสต่างๆให้คนรุ่นใหม่เนี่ยมาทำงานมาเปิดกิจการอยู่ในย่านเมืองโปรมอกซาเล่หรือตรงเมืองอื่นๆในแคมปัสของ NIC นะครับแล้วก็อุตสาหกรรมหลักๆนะครับที่ NIC ในย่านเมืองของ NIC มีความต้องการเนี่ยก็คือด้าน healthcare กับ social work นะครับซึ่งส่วนนี้รวมถึงเรื่องของ early childhood education ด้วยนะครับเรื่องที่2ก็จะเป็นเรื่องของการท่องเที่ยวการโรงแรมเรื่องที่3เป็นการบินเรื่องที่4ก็จะเป็นเรื่องของ business and accounting นอกจากนี้นะครับปัจจุบันเนี่ยหลังจากโควิดมางานต่างๆนะครับก็มีความต้องการสำหรับคนที่มีสกิลด้าน IT ไปช่วยพัฒนาช่วย support อยู่นะครับดังนั้นงานด้าน IT ก็เป็นที่ต้องการเช่นเดียวกันครับ So about NIC, we are the public school. And we are located on Vancouver Island, which is the place where I have just shown to you. Every single year, we welcome for about 5,000 students, and around 300 of them are international students coming from many places all over the world. Lots of students come from, like Philippines, European countries, or Latin America. So I hope that this year, or next year, I will welcome more and more Thai students coming to our school to study. ก็ที่ NIC นะครับใน1ปีเนี่ยก็จะมีนักเรียนเข้าศึกษาทั้งหมดประมาณ 5,000 คนนะครับรวมถึงdomestic student กับ international student นะซึ่ง international student เนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ350 คนก็ไม่ได้มีจำนวนที่มากนะครับก็มีความหลากหลายนะครับมาจากไม่ต่ำกว่าประมาณ35ประเทศนะครับผมดังนั้นใครที่อยากอยู่นะครับในชุมชนเล็กๆหน่อยนะครับได้เจอเพื่อนหลากหลายเชื้อชาติสัญชาติแน่นอนก็เป็นตัวเลือกที่น่าสนใจครับ So why study at NIC? The first one I would like to mention is about smaller class size. So when it comes to smaller class size, the advantage of it is that you will have more chances
to share and also have more attention from your instructor. So by this way, you will study better, and at the same time, maybe if you can build up a really good impression to your instructor later on when you need some suggestion for your job, they will be the one who connect you with the people who work in the industry that you are interested in. ครับเรื่องแรกเลยก็คือ small และ class size ที่ผมเกริ่นไปก่อนหน้านะครับก็เป็นขนาดห้องเรียนที่ค่อนข้างเล็กจริงๆนะครับดังนั้นเรารู้จักเพื่อนรู้จักอาจารย์ได้ซึ่งมีข้อดีอย่างแน่นอนก็คือแนวโน้มที่เราอาจจะเรียนตามไม่ทันหรือเรียนแล้วติดขัดแล้วไม่สามารถที่จะขอความช่วยเหลือได้เนี่ยก็จะมีน้อยนะแล้วก็อีกอย่างก็คือถ้าเราได้รู้จักกับอาจารย์นะครับแล้วเราได้ form relationship กับเขาในอนาคตเราต้องการ reference ในการสมัครเข้ามหาลัยหรือไปทำงานอาจารย์พวกนี้ก็จะเขียนให้ได้อย่างเป็นส่วนตัวแล้วเขาก็จะยินดีทำให้มากๆนะครับ And the second thing is about the transfer. So we offer a lot of programs in degree ranging from certificate, a diploma, a degree, and even transfer to another university to finish your course and get the degree from that university. ครับก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับก็คือ NIC นะครับมีเปิดสอน Certificate มีเปิดสอน Diploma นะครับแต่ว่าก็จะมีหลักสูตรที่เปิดสอนให้เราได้ Transfer นะครับคือโอนหน่วยกิตไปจบปริญญาตรีในมหาวิทยาลัยต่างๆนะครับอย่างที่เกริ่นไปก่อนหน้านี้เนาะก็คือมีการันตี Transfer ไป UVic นะครับแต่เราก็ Transfer ไปอยู่อื่นๆได้ด้วยนะครับ And the third thing is about lower tuition fee. So for us, compared to university and some of the colleges in the area, we offer a much lower tuition fee for students, making it way easier for students in terms of investment when it comes for their own future. ครับอีกเรื่องหนึ่งก็คือถ้าเราเรียนในการเริ่มเรียนใน college ก่อนเนี่ยอัตราหน่วยกิตที่เราจะเสียนะครับส่วนใหญ่ก็จะเป็นอัตราที่ค่อนข้างต่ำกว่าเทียบกับมหาวิทยาลัยนะครับดังนั้นเราก็จะประหยัดค่าใช้จ่ายแล้วก็เซฟมันนี่ได้ในส่วนหนึ่งนะครับ And the last one is obviously about work experience. We do not only care about academic, we also care a lot about our students' experiences too. Therefore, in our courses, we will combine it with co-op, internship, or practicum, depending on the programs. ครับอีกเรื่องหนึ่งคือการเรียนที่ NIC นะครับก็จะให้ความสำคัญกับการที่เราสามารถลงมือทำงานและปฏิบัติใช้ได้จริงเนาะซึ่งหลักสูตรต่างๆเนี่ยก็อาจจะมีตัวเลือกของ Co-op นะครับหรือการฝึกงาน Internship นะครับหรือ Work Practicum เนี่ยเป็นส่วนหนึ่งของหลักสูตรทำให้เราสามารถที่จะเรียนแล้วก็ได้มีประสบการณ์การทำงานในสายงานที่เราเรียนจริงๆนะครับเพื่อจะช่วยในการหางานหลังเรียนจบได้ครับSo now let's do some math a little bit with the investment that you are gonna have to put in if you study in NIC. So for NIC, the tuition fee is around 12,900 Canadian dollars per year, up to 14,500 Canadian dollars per year. So the tuition fee that you are seeing on this presentation is the average amount that for a year that a student may have to pay. Please bear in mind that some of the programs might be a little bit cheaper. ก็อันนี้เป็นค่าเล่าเรียนเฉลี่ยนะครับที่เราอาจจะเปรียบเทียบกันระหว่าง NIC ซึ่งเป็น college กับมหาวิทยาลัยโดยเฉพาะมหาวิทยาลัยในตัวเมืองเนาะใหญ่ๆนะฮะ ซึ่งเป็นค่าใช้จ่ายประมาณการต่อ1 ปีการศึกษานะครับแต่จะบอกว่าแต่ละหลักสูตรนะครับก็อาจจะแตกต่างกันออกไปอันนี้พอเทียบจะให้เราเห็นภาพว่าการเรียนที่ NIC กับการเรียนในมหาวิทยาลัยใหญ่ๆเนี่ยมันต่างกันแค่ไหนตรงนี้ซึ่งตารางนี้จะรวมทั้งค่าเรียนค่าหนังสืออุปกรณ์การเรียนโดยประมาณค่าธรรมเนียมต่างๆแล้วก็ประกันสุขภาพอย่างของ NIC ต่อปีก็อยู่ประมาณ 17,000 ถึง 18,000 เยนถ้าเราไปเรียนในมหาลัยก็อาจจะปีละประมาณ 30,000 เหรียญดังนั้นในปีหนึ่งเราว่าอาจจะประหยัดไปได้กว่าประมาณ 12,000 เหรียญนะครับ So compare the tuition fee of us to Urban University. You can see a big difference between these two amounts. The one for our college is just half the tuition fee of the Urban University. So if you are considering about having a degree in university, then you can consider our transfer program because it can help you basically to save at least 10,000 Canadian dollars per year.
ก็จริงๆแล้วถ้าเราเปรียบเทียบกันอย่างที่บอกไปเนาะNIC เนี่ยก็จะประหยัดส่วนของ tuition หรือค่าเล่าเรียนไปได้เกือบครึ่งหนึ่งเลยนะครับสำหรับการเรียนเมื่อเราเทียบกับการเรียนในมหาวิทยาลัยในย่านเมืองใหญ่ๆนะครับ And this is the living expenses that students are expected to pay when it comes to living in Comox Valley. So for us, this is the rate based on homestay. However, if students are considered about living with a much lower expense, then they can consider to have a room in a shared house. For that one, it's normally around 550 Canadian dollars per month. And all the food include, and then bus include, and other things included every single month. Students are expected to pay around 1,200 or up to 1,400 Canadian dollars per month. And for this one, it can be covered by taking the part-time jobs or full-time jobs in the summertime. ครับก็อันนี้พูดถึงเรื่องค่าของชีพระหว่างที่โคม็อกซ์บอลเปรียบเทียบกับเมืองใหญ่ๆนะครับถ้าเราคำนวณเบสออนโฮมสเตย์คือค่าพักอาศัยกับโฮสต์แฟมิลี่นะครับที่โคม็อกซ์อาจจะอยู่เดือนละประมาณ700 เหรียญเมืองใหญ่ๆอาจจะอยู่เดือนละ900 ถึง 1,000 เหรียญเนาะแต่ถ้าเกิดว่าเราไปหาแชร์เฮาส์อยู่นะครับในโคม็อกซ์ตามที่รินบอกก็อาจจะอยู่ที่เดือนประมาณ550 เหรียญก็เป็นไปได้นะครับแล้วก็จะทำให้เราเนี่ยสามารถที่จะประหยัดค่าของชีพได้ด้วยสำหรับการไปเรียนในย่านโคม็อกซ์บอลเรื่องของค่าที่พักกันนะครับ And compared to urban city, as you can see here, the price for urban city is way higher. And also one of the things which I would like to mention here is that our British Columbia is the province in Canada which offer the highest minimum wage. So for the minimum wage in British Columbia at the moment, it's gonna be 15.65 Canadian dollars per hour before tax. Therefore, normally before tax, student will earn around 1,300 Canadian dollars per month, and that would definitely help students to cover some expenses. ครับแล้วก็ค่าตอบแทนเฉลี่ยนะครับใน BC ขั้นต่ำก็จะอยู่ที่ประมาณ15 เหรียญเนาะดังนั้นอย่างที่ลินเขาคำนวณมาในเดือนหนึ่งถ้าเราทำงานพาร์ทไทม์ไปด้วยเนี่ยเราก็จะมีเงินcover personal expense ของเราได้ในส่วนหนึ่งนะครับ And this is the estimation for a family. I'm not really sure that today there will be any person who are going to study and have in thinking about bringing their family with them. But this is just a very quick breakdown for everyone who care about this kind of topic too. So every single month, a family is expected to pay for around 3,000 Canadian dollars for all the expenses. And this one, please bear in mind that your spouse who go with you can work full-time, which means that he or she can earn up to more than 2,400 Canadian dollars per month. And adding it with you, then you will definitely can cover for the expense in Canada. ครับถ้าสำหรับครอบครัวที่อยากจะไปเรียนนะครับแล้วก็มีลูกติดตามไปเรียนหมายถึงว่ามีผู้สมัครหลักติดตามไปเรียนสามีภรรยาติดตามไปทำงานด้วย Open Work Permit นะครับแล้วก็ลูกๆติดตามไปเรียนได้นะครับก็จะมีค่าของชีพต่อครอบครัวสำหรับครอบครัว4 ท่านนะครับก็โคม็อกซ์วาเลย์นะครับรวมค่าเช่าค่าอาหารค่าใช้จ่ายต่างๆแล้วก็อาจจะอยู่เดือนละประมาณ 3,000 เหรียญแต่ถ้าไปอยู่ในเมืองใหญ่ๆขั้นต่ำเราอาจจะต้องเตรียมไว้ประมาณ 3,600 เหรียญนะครับ And also a great things about living in BC is that we also offer the free education for your kids who are in the age from 5 to 18. ครับอย่างที่พูดไปก่อนหน้านั้นถ้าเกิดว่ามีครอบครัวนะครับแล้วเด็กๆอยากที่จะติดตามไปเรียนเนี่ยสามารถเข้าเรียนในโรงเรียนของ district ได้นะครับโดยที่ถ้านักเรียนอายุประมาณ5 ถึง 18 ปีเนี่ยก็จะสามารถเข้าเรียนได้นะครับไม่ต้องเสียค่าเรียนนะครับ So at NIC, we provide a lot of support for students, including academic support and mental health support, and obviously student employment support. So for the first one, academic support. Whenever you have any problem or trouble at school,
there will be somebody here to help you, and you can easily book for a one-on-one session in order to help you to overcome the difficulties in terms of studying. So we have the math and writing support, in which we provide the free lessons for students, the peer tutoring and research support, in which other students or teachers will help you to get some knowledge about the field that you are struggling with. อีกอันหนึ่งเนาะเวลาเราไปเรียนในต่างประเทศเนาะหลายๆคนก็ต้องปรับตัวกับในหลายๆเรื่องนะครับดังนั้นการที่เราดูเรื่องของ support service สำหรับนักเรียนต่างชาติก็เป็นเรื่องที่สำคัญนะครับก็ NIC ก็จะมี one on one support นะครับให้ได้ในหลายๆด้านอย่างเช่นด้าน academic ก็คือการเรียนนะครับการลงเรียนการเลือกวิชาเรียนนะครับเรื่อง immigration ก็คือเรื่องที่เกี่ยวข้องกับใบอนุญาตการเรียนใบอนุญาตทำงานใบอนุญาตทำงานหลังเรียนจบสถานะวีซ่าในการกลับเข้าแคนาดาพวกนี้เขาก็จะมี immigration ในการ support นะครับ job employment service นะครับการเขียนเรซูเม่การเตรียมสัมภาษณ์งานนะครับก็มีให้นัดหมายที่จะไปขอคำปรึกษาช่วยแนะนำตรงนี้ได้รวมถึงเรื่องของสภาพจิตใจนะครับทำให้เราสามารถที่จะผ่านพ้นอุปสรรคปัญหาต่างๆไปจนบรรลุเป้าหมายที่เราตั้งใจไว้ตั้งแต่แรกเนี่ยเขาก็มี support ตรงนี้เนาะหรือเรียนไปแล้วเรามีปัญหาติดขัดด้านคณิตด้านการเขียนนะครับก็มี support ตรงนี้ให้นะครับ peer tutoring ก็คือให้นักเรียนที่มีประสบการณ์อยู่ก่อนหน้านี้แล้วมาช่วย support เราเนาะแนะนำเรานะครับรับฟังเราแนะนำเรารวมถึง research ต่างๆถ้าเรียนแล้วเราต้องหาข้อมูลเพื่อมาเขียนมาทำ presentation นะครับเขาก็จะมี support ตรงนี้ให้ครับ And the last one is obviously about student employment service. This is a very special department because here we will have a specialist who can help you to fix the resume or cover letter or even conduct a mock interview. ครับอันนี้จริงๆที่ผมพูดไปก่อนหน้าแล้วแต่ว่าเน้นไฮไลท์นะก็คือ job employment นะใครไปเรียนระหว่างเรียนอยากหางานทำหรือว่าช่วง co-op ถ้ามีอยากหางานทำเรียนจบแล้วอยากหางานทำถ้าต้องการ support ตรงนี้เนาะก็มี NIC ก็มี support ให้ครับ So this is the list of schools that we have the partnership with. Some of them we have the guarantee admission agreement, some of them we don't. So for the guarantee admission, it means that you can transfer seamlessly to those universities if you meet the requirements for this school GPA. And the second one without the agreement, it means that you will still have to apply to the school and pass all the requirements that they ask you for. The great thing about, us is that even for if you apply to University of British Columbia, let's say, the one which we don't have the agreement, the guarantee agreement with, we still can help you and guide you in order to help to make sure that you get the right credits or, you achieve a high enough score in order to get into UBC. โอเคอันนี้ก็สำหรับคนที่อยากจะไปเรียนแล้วต่อในมหาลัยเพื่อจบให้ได้ตัว Bachelor Degree หรือวุฒิปตรีเนาะก็จะมีส่วนหนึ่งนะครับที่มีการันตี admission อย่างที่บอกไปคือ Victoria UVic นั่นเองนะครับหรือถ้าใครอยากไป VIU นะครับ Vancouver Island University หรือ UNBC นะครับ University of Northern British Columbia ตรงนี้ NIC ก็จะมีการันตี admission หมายความว่าถ้าเราไปเรียนระหว่างที่เรียนเราทำให้ตรงตามเงื่อนไขที่มหาลัยนั้นกำหนดอย่างเช่นเรื่อง GPA เรื่องจำนวนวิชาเรียนอะไรอย่างเงี้ยนะครับเราก็จะเข้าเรียนต่อที่มหาลัยนั้นได้เลยนะครับเขาจะการันตีเนาะแต่อีกอันนึงก็คือ without guarantee agreement นะครับไม่ว่าจะเป็นตัว UBC เนาะ University of British Columbia นะครับSFU อะไรเงี้ยครับเรายังสามารถที่จะสมัครเพื่อ transfer ไปเรียนต่อได้นะครับแต่ว่าก็จะขึ้นอยู่กับมหาวิทยาลัยในการพิจารณาด้วยนะครับว่าเขาจะตอบรับเราหรือไม่นะครับขึ้นอยู่กับหลายๆปัจจัยประวัติการเรียนเราประวัติกิจกรรมเราจำนวนที่นั่งในชั้นเรียนที่เราต้องการเข้าเรียนอะไรนะครับ So these are the programs that you can transfer from our college to university. So it is so you can choose among all the programs relating to us, for example, like psychology or science like chemistry or engineering like software engineering.
อันนี้ก็จะเป็น track ต่างๆ ที่เราสามารถจะ transfer ไปยังมหาวิทยาลัยได้นะคือ track ด้าน art นะครับก็จะมี major ต่างๆตามที่เราเห็นด้านล่างซ้ายมือเนาะ track ด้าน science ก็จะเป็นสาขาการเรียนเกี่ยวกับพวกวิทยาศาสตร์ต่างๆ ที่เราเห็น major ใน list ตรงกลางได้นะครับแล้วก็ engineering ก็จะเป็นวิศวกรรมต่างๆ ที่เราสามารถจะเรียนเพื่อ transfer ไปได้นะครับ And we also provide the finance program, which also have a program that transfers Emily Carr in Arthur University. So as you may know, Emily Carr University is one of the top university in Canada about fine arts. So this is a really great opportunity because we have the guarantee admission agreement with Emily Carr. ครับอันนี้ก็จะเป็นด้านการเรียนด้าน Fine Art นะครับก็สามารถที่จะเริ่มเรียนFine Art ตรงนี้ตามที่ผมไปดูก็จะมีสตูดิโอFine Art ประเภทต่างๆกับ Ceramic Painting หลายๆอย่างแล้วเราก็สามารถที่จะไปเรียนได้แล้วเราก็จะสามารถที่จะ transfer ไปต่อมหาวิทยาลัยต่างๆได้อย่างเช่นที่ดังๆใน BC ก็ Emery Carr ใช่ไหมครับ University of Art and Design เฉพาะทางมันจะอยู่ไปต่อที่ UVic ไปต่อ VIU หรือ Alberta College of Art and Design ก็ทำได้นะครับ So now it's the program about business. So for business, we divide it into two levels, the undergraduate and the postgraduate program. So for the undergraduate programs, we offer a wide range of degree, certificate, diploma, and bachelor degree. And you can choose one among three concentration that we have right here, general management, marketing, and accounting. And for the postgraduate program, we have a two-year program for students to choose, and those are global business management and pre-professional accounting. One of the things which I would like to highlight here is that for accounting program, it is now, the high demand occupation in BC. So whenever you graduate, you will have a lot of opportunities to get a job if you love numbers and work for accounting. ครับตัว NIC นะครับก็จะมีเปิดสอน certificate ส่วนใหญ่เป็นหลักสูตร1 ปีนะ Diploma เป็น2 ปีนะครับ Degree ก็คือ Bachelor Degree ก็คือป.ตรีนั่นเองนะครับซึ่งด้าน Business เนี่ยก็จะมีอย่างด้านซ้ายมือให้เราเห็นเนาะPost Degree ก็จะเป็นแบบต้องจบป.ตรีก่อนถึงจะเข้าเรียนได้แต่ว่าเดี๋ยวเขาอาจจะพูดถึงอีกทีหนึ่งนะครับแต่ว่าอันนึงที่ลินเขาไฮไลท์ก็คือตัว accounting ถ้าเกิดว่าใครที่อยากเรียนจบแล้วหาโอกาสการทำงานได้ไม่ยากเนี่ยตัว accounting ก็อาจจะตอบโจทย์เพราะมีความต้องการค่อนข้างสูงมากๆนะครับ The other one is about tourism and hospitality. For tourism and hospitality, we offer a 2 years program for hospitality or sustainable tourism. We also provide the postgraduate program for 2 years. And the great thing is that we also have the culinary arts program, which is a combination between working towards a chef and also still study all the basic knowledge about business. Therefore, after students graduate from culinary arts program in our school, it is really easy for them to get a job as a chef or as the manager of a restaurant. ครับก็อันนี้เป็นในส่วนของการท่องเที่ยวแล้วก็การโรงแรม Tourism and Hospitality ก็จะเป็นด้านการท่องเที่ยวการโรงแรมนะครับเป็น Diploma 2 ปีนะครับAdventure Guiding ก็คือสำหรับใครที่อยากจะไปเป็นคนนำเที่ยวเชิง Adventure ผจญภัยนะครับตัว Culinary ก็เป็นตัวเลือกที่น่าสนใจนะครับเพราะว่าเราจะได้เรียนทั้งในส่วนของในครัวเพื่อที่จะเป็นเชฟแล้วก็เรียนเรื่องของ Management นะครับเพื่อที่เราจบมาแล้วจะทำงานเป็นเชฟก็ได้ทำงานเป็นในเชิงของผู้จัดการร้านอาหารก็ทำได้นะครับผม For culinary programs and hospitalities program, we have a lot of partners who work along with us in order to recruit potential students to work for them. So for NIC, we have a lot of connections with the hotel managers in the area, and we also have the very exclusive partnership with Walt Disney in the US to send students to work in the US for 4 months. And students coming back from this,
can receive a certificate from Walt Disney, and also, you know, like lots of experience that they have been going through during the time that they do an internship in Walt Disney in the US. ครับก็ NIC ก็จะมีโอกาสต่างๆให้เราได้ไปทำงานนะครับเพื่อจะเก็บประสบการณ์ตามสถานที่ทำงานจริงให้เรามีประสบการณ์ที่จะช่วยให้เราเอาไปใช้ในการสัมภาษณ์งานใส่ในเรซูเม่นะครับแล้วก็มี exclusive opportunity ให้กับนักเรียนก็คือนักเรียนที่เรียนด้านนี้ที่ NIC สามารถที่จะไปฝึกงานนะครับทำงานกับดิสนีย์ในฟลอริดาได้นะครับระยะเวลา4 เดือนนะครับจบมาเราก็เอาประสบการณ์ตรงนี้มาใช้ในการหางานทำงานในแคนาดาได้ครับ The other program, which is now under BC Tech PNP, is Digital Design and Development Programs. So as you may know, if you want to settle down in Canada later, there will be so many programs for you to apply to, and BC Tech PNP is actually one of them. So for this one, for BC Tech PNP program, it means that you will have a quicker chance in order to get the permanent residence. So I am not the person who is in charge or have the deep knowledge about it, or who work as IRCC here, so I cannot tell you further information about it. But for now, the high demand occupation and also the priority jobs in the area are 29 jobs under BC Tech PNP, and you know, like the programs that we offer you right now about digital design and developments are those who are under those which are under the BC Tech PNP, and that will help you to get higher chances in getting the permanent residency. So the first one is communication design, and the second one is web and mobile app development program. So we have you know, like the undergrad and also the postgraduate programs, and both of them are 2 years program. ครับอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของงานสายเทคนะครับอย่างที่เราอาจจะคุ้นเคยกันก็คือ British Columbia จะมีBC Tech โปรแกรมนะครับที่เราสามารถที่จะทำงานในสายงานที่เกี่ยวข้องกับเทคโนโลยีแล้วก็ทำให้เราสามารถที่จะขอ PR ได้ง่ายขึ้นเนาะแต่รายละเอียดตรงนี้อาจจะต้องไปเสิร์ชหาแล้วก็ศึกษาเอาในส่วนของ BC Tech โปรแกรมนะครับซึ่งเราสามารถหาดูได้ในเว็บของ government เนาะทีนี้ตัวสายการเรียนด้านเทคโนโลยีก็จะเป็นสิ่งที่เรียนเขากำลังพูดถึงอยู่นะครับก็จะมีทั้งในส่วนของสายดีไซน์แล้วก็สาย development คือการออกแบบหรือการพัฒนานะครับซึ่งตัวเลือกโปรแกรมก็จะเห็นตามที่เราสามารถดูได้ในหน้านี้นะครับ And the last program, which I would like to emphasize today, is the social work and special education. For social work, we have the social services and human services, but the program that I want to talk more about today is early childhood care and education. So early childhood care and education is a very special program in which we offer students lots of opportunities to be an expert in this field and also receive their financial support from NIC. ครับก็โปรแกรมไฮไลท์ที่เรากำลังพูดถึงกันด้าน social work นะครับก็คือด้าน early childhood care and education นะครับใครที่อยากที่จะทำงานกับเด็กๆนะครับเพื่อที่จะช่วยดูแลแล้วก็ให้การศึกษานะครับกับเด็กนะครับเด็กเล็กเนี่ยก็จะมีหลักสูตร2 ปีนะครับซึ่ง NIC เปิดสอนแล้วก็มี specialization ในการดูแลเด็กเล็กๆนะครับเพิ่มเติมให้ด้วยนะครับแล้วก็ใครที่อยากไปเรียนด้านนี้เนี่ยมีความต้องการในการทำงานสูงมากๆนะครับจบออกมาแล้วก็สามารถหางานได้แน่นอนนะครับแล้วก็เป็นหลักสูตรที่ NIC มีincentive ให้นะครับในส่วนของการลดค่าสมัครแล้วก็ทุนการศึกษานะครับ Yeah, so for this one, the first thing that we offer is about the program itself. So for the program, instead of having the program that can only help you to teach kids from 3 to 6 years old, we also expand the program scope into infants. Therefore, you will have more job opportunities in the future. We also combine with more than 600 hours of work while you study at our college. And the last thing,
is that we also give away 2,000 Canadian dollars as an award for students if they apply for January intake 2023. ครับขออธิบายสักนิดนึงนะเพราะว่าจริงๆเมื่อกี้ผมแปลไปก่อนแล้วนะครับก็ตัว Infant Toddler เนี่ยก็คือจะทำให้เรามีความเชี่ยวชาญเพิ่มขึ้นจากการดูแลเด็กใน Early Childhood โปรแกรมทั่วไปนะก็จะเป็นการดูแลเด็กเล็กนะครับซึ่งเราก็จะมี competitiveness ในการแข่งกับคนอื่นๆมากขึ้นเพราะว่าเรามี specialization ในการดูแลเด็กเล็กๆมากๆด้วยนะครับแล้วก็ไอตัว scholarship ที่พูดถึงอันนี้สำหรับการสมัครเข้าเรียนในเทอม Jan 2023 นะครับณตอนนี้นะครับ And for those who want to take English test, who want to study to improve their English, we have a lot of partners who can help you to go through all these difficulties when it comes to English studying. So so this is the list of our partners that you can just work with or study with. And for us, we also offer another awards for students who get IELTS. So for IELTS 6.5, you can get 500 Canadian dollars, and up to 7.5 or more, you can get 1,500 Canadian dollars. For those who don't really like IELTS or TOEFL, I totally understand that. You can take a Duolingo English test, and with the test score of 120 or higher, it will be 1,000 Canadian dollars award for you. ครับก็สำหรับทุนลดหย่อนค่าเข้าเรียนนะครับที่ NIC ถ้าเรามีผลสอบ IELTS TOEFL CAEL ส่วนใหญ่ก็จะมี IELTS หรือ TOEFL เท่านั้นหรือ Duolingo นะครับตามคะแนนตามเกณฑ์นี้นะครับ NIC ก็จะมีทุนการศึกษาสำหรับนักเรียนใหม่ให้เราเพิ่มเติมนะครับ And obviously, these awards can be added up with the regional awards for ECCE program that I just mentioned. ครับแล้วถ้าเกิดใครสมัครไปเรียน ECCE โปรแกรมนะครับมันมีทุนของโปรแกรมให้แต่ว่าถ้าเรามีผลภาษาตามนี้เราก็สามารถเอามาเพิ่มเติมได้นะครับก็คือ stackable นะครับรวมกันได้นะครับ And these are the admission requirements. So for us, for most of the program, we ask students to have IELTS at least 6.0 with no band score with no lower band score than 5.5. In Duolingo, the lowest score is 105. ครับสำหรับการสมัครเข้าเรียนเนาะโปรแกรม Diploma ต่างๆนะครับก็อาจจะต้องใช้ตัวผลการรับรองการจบขั้นต่ำม.ปลายนะครับหรือจบป.ตรีหรือจบป.ตรีแล้วก็ผลภาษานะครับก็ต้องมีIELTS นะครับ 6.0 คะแนนแต่ละด้านไม่ต่ำกว่า 5.5 หรือ Duolingo ที่ขั้นต่ำ105ขึ้นไปนะครับผม So that is actually the end of the presentation. I hope that you enjoyed the presentation so far and you have already gathered some information about the programs and also the study in Canada. Thank you so much, everyone, for listening. Thank you, Rin. That is very comprehensive. Is that Junko on the slide? Yeah. Okay. Okay. Thank you, Lynn, for the presentation. I'm gonna end the recording now so we can do a Q&A. Mm-hmm. Okay.